আজকে 14ই মে, ভোর প্রায় 5:30টা, আমরা তিপ্রা মথার তরফ থেকে আমাদের চেয়ারম্যান সম্মানীয় মহারাজা শ্রী প্রদ্যুৎ কিশোর মাণিক্য দেববর্মন মহোদয়ের নির্দেশে আমাদের যে গুয়াহাটি থেকে আগত স্টুডেন্ট আর মাইগ্রেন্ট লেবাররা চুরাইবাড়িতে আটকে পড়ে ছিলেন, তাদের জন্য আমরা পাঁচটি বাস নিয়ে এসেছি তাদেরকে এখান থেকে নিয়ে যাওয়ার জন্য। তারা প্রায় দেড় দিন ধরে এখানে আটকে ছিলেন বাস না পাওয়ার কারণে। এ কথা শোনার সঙ্গে সঙ্গে আমাদের সম্মানীয় মহারাজা তাদের জন্য পাঁচটি বাস পাঠিয়েছেন। আর আমি তিপ্রা মথার তরফ থেকে আমি নিজে তাদেরকে রিসিভ করতে এসেছি। আর এই সিম্পল ছোট একটা ভিডিও দিয়ে আমরা মহারাজাকে একটা মেসেজ দিতে চাই, তাদের কাছ থেকে আমরা জানতে চাইবো যে তাদের কি বক্তব্য একটু। ঠিক আছে। Anyone, please? You can say something about it. Bubagrano belai khe chwng hambai ma rwo, tang khe chwng bini miya birman nangwi tongma jorao bo chwngno help khaikha. Tei khe phano help khaini kwrwi, bo chwngno help khaio. So, bubagrano belai kheno paiphlaiya hambai rwna muchungo chwng. Belai kheno hambai. ঠিক আছে। Clapping, clapping. Khulumkha jotono no chwngno Maharaja help khaimani bagwi. Maharaja no belai no hambai tei chini Guwahati ni TSF rokno bongno hambai ma yapharo Raju songo. Bono chwngno help khaimani bagwi. Hwnkhe tei thaisa kok sanani muchungo ani toropni hoite Sir Sukular Noatia chwngno chubanani kok bo chuba holiya. Hwnkhe abo kaisa kok sanani muchungo ang boni bagwi bo onek birman wngkha. Hwnkhe tini Maharaja chubama bai jotono bwkha tongtholaijak chini Tiprasa rok. Aswkno ani kok. Hambai ma yapharo chini Maharaja no. महाराजा को सब नमस्कार। मैं महाराजा के लिए बहुत बहुत धन्यवाद करना चाहता हूँ। हम लोग गुवाहाटी में फंसा हुआ था, उसने हम लोग को गुवाहाटी से लेकर आया था चुराईबारी तक। चुराईबारी में भी हम लोग बहुत प्रॉब्लम हो रहा था, लेकिन जाने के लिए भी इधर बस नहीं मिल रहा था। हम लोग महाराजा को फ़ोन किया था, उसने बोला कि वो आने के लिए हम लोग को बस तैयार किया गया था, उसने बस भी भेजा गया था। तब हम लोग त्रिपुरा पे जाने के लिए अभी मिल गया था, बस भी आ गया। आज का दिन में हम लोग त्रिपुरा में भी पहुंच रहे हैं, हम लोग बहुत खुश है। जितना भी मेरा दोस्त लोग भी बहुत खुश है, हम लोग बोले सब लोग बहुत खुश खुश है। इतना महाराजा को बोलना चाहता है, belai belai hambai Maharaja को। Clapping, clapping. ठीक है। ठीक है। Luajima hamjakmani nono kitingwi. Salsa phai.